Rimchaksoa nisoenggipa sakantiko ia gitalgipa video-na, ripengrang je video-ni clips-ko na·simang da·o phone screen-o nikna gita man·engachim aro nikangkuna gita man·gen, na·simang video-ko bon·e niangbo. Ian batanggimin April-ni 16 tariko Chenga Benga melao me·chik bi·sa sakgniko kragija dakani bidingo dingtang dingtang NGOs-rang, dingtang dingtang community-ni manderang rally ka·aniko dakenga. Chong·motan 9 tarik Bristibar sal, 2024 Ampatio rally ka·aniko dakenga. Dos dakgipa manderangko raka, ja·kurangko de·enba aro raka sastirangko man·na nanga ine rally ka·aniko dakenga dingtang dingtang NGOs-rang. Ripengrang na·simang maidake nika, na·simang comment-rango parakatna gualpanabe aro like, share ka·atna gualpanabe. Nisoenggipa sakantikon mitela, hai an·ching da·o somaiko re·atgija video-ko joljol nie ra·angna. Aro iako dakdilenggipa KSU-ni mande 16 April. April 16-o je incident ong·achim, iako an·ching agana nangjawane. Ma·sia darangan. Jeba ong·bo, da·alo ia solidarity-ni agangenchim ong·ode, kimko kongsolsan. Je an·chingni je community, je ia South West Garo Hills ong·jamaina, in Meghalaya ba in Garo Hills region, Hajong hok, Koch hok, Garo hok, je Bengali hok, jo bhi hok. So, Garo Hills ong·ode an·ching Meghalaya-ni, Meghalaya gimikan ong·jok. Uni gimin, ia dakgipa obosta, knalo, Garonaba ong·na man·a, Hajong community-naba ong·na man·a, da·alo Koch community ba Hajong community baksa ong·genchim ong·oba knalo Bengali-niba ong·na man·a, da·alo nibo. Baketkan tungima, an·ching mesokgen. We want justice. We want justice. No justice. No justice. No justice. Da·al ia salni bako, jean 9 tarik da·al 2024-ko ong·achim, jekon MKA, Meghalaya Koch Association aro MKSU, Meghalaya Koch Students Union-ni gita iako organize ka·aha. Jekon silent protest ba silent rally-ko da·al bisong organize ka·ani gisepon, je comprising NGOs da·alo bako ra·pajok. Jekai ua NGOs-rangara ong·aha, jedake MKA-de bisongan ong·a, MKSU, aro Meghalaya Koch Women Association, AHAM, South West Zone, Ampati, aro All A·chik Youth Federation, South Western Zone, Ampati, andake GSU, Western Zone South, Ampati, anga an·tangan ong·a president uni, andake Meghalaya Hajong Welfare Association, Headquarter Tura, bisongba ka·angaha, aro AYW Ampati Regional Branch bisongba ka·anga, bako ra·angpangaha. Andake, da·alo iamang ABPP Meghalayani bisongba dongpae iano bako ra·angaha. Andake dingtang dingtang aro da·alo bang·bea public-rangba iano, adita public-rang, jean thousands gathered, da·alo iano support-ko on·e, da·alo ia solidarity-ko mesokna, da·alo iano bang·bea manderang re·bae, jeke dingtang dingtang community, da·sio ang mingatengachim jean Hajong, Koch aro dingtang dingtang Bengali ong·jamaina, Garo community-ni ong·jamaina, iano dingtang dingtang iano janggi tangrimenggipa community-ni manderangba re·bae da·alo bako ra·angaha. Ian skanggipa rally-sa ong·a. Andake ia rally-ko ia Gasura Cultural Center-oni a·bachenge DC office-ona da·alo ka·angjok. Andake ka·ange da·alo chinga kan·dikbegipa memorandum-ko da·alo DC-na on·aha. Je comprising NGOs chinga da·alo ia memorandum-ko on·aha. Andake DC ia memorandum-ko niksoenba, je victims-na dakna nanggni assurance-rangko bia step by step detail-o bia chingna on·aha da·alo, iarangko anga aganatjawaha. Andake minggipin, jeko chinga da·alo miksonge ia silent protest ba rally-ko ka·achim. Gisepon chingni demand ong·aha, je saksku da·alona kingking culprit-rangko da·alona arrest ka·aha. Aro jekon victims-rangni mingani gita sak 20-rangna kingking batgipa gang-rang dongachim. Ia kragijagipa heinous crime-ko ka·achim je dakeming uni kosako da·alo sakskukosan rim·engani gimino kusi ong·ja, chinga an·tangba aro ia bisong nokdangoni gitaba aro bisong community-ni gitaba da·alo kusi ong·ja. Uni gimin da·o je dongenggipa bangki ba remaining ia culprits-rangko ta·raken arrest ka·na gita nanga ine chinga da·alo demand ka·angaha, jekon police department aro DC-ba gnang uno. Uni gisepon bisong chingna assurance-ko on·ata, da·alo bisong ta·raken iako track ka·gen ba bisong lookout notice-rangko on·manahani gimin Assam aro Meghalaya Administration Department aro Police Department bisong da·alo meli kamko ka·enga ine da·alo chingna assurance-ko on·ata. Indiba chinga chingni agana nangani gita je dakode ta·rake ia culprits-rangko arrest ka·jagenchim ong·ode, haida mikkangchi rake ja·ku de·kuangna nanggipa ong·naba donga. Da·alde indiba MKA aro MKSU-rangni gita aro bisong community-ni gitasan iako da·alo silent rally-ko daknaba donga. Dakdilaha, aro dakdile da·al chu·sokataha da·al salnikode. Indiba, bebe gita, da·alo bisongni ku·chakgimin gita ta·rake, ba immediate iarangko arrest ka·jagenchim ong·ode, NECSU, Western Zone South GSU, chinga mikkango re·bae, ia culprit-rangko arrest ka·china gita chinga mikkango re·bae rake, ia dharna-ko ba protest-ko chinga ka·dina nanggipao soknaba donga ine anga da·alo iako rake aganatenga. Maini gimin, ia dharna-ko da·alo iako chinga rake dakna nanggniara ong·jok. Da·alo ia Koch community, Hajong community-nasan ong·ja. Da·alo chingni nogiparangba gnang, chingni abitangrang, chingni ma·giparangba gnang, jeke chingni Garo community-oniba donga. Uni gimin, mikkangchi ian dakgipa obostarang ong·jachina, aro ian dakgipa me·chikni kosako kragijani, tile kan·chanirang ong·jachina, ian dakgiparangko protect ka·na, aware ka·na gita chinga iako chinga da·alo rake, da·alo anga aganenga. Mikkangchi indake ong·jagenchim ong·ode, chinga rake, GSU-ni gita, Western Zone South GSU-ni gita chinga mikkango donge rake, chinga iako lead ka·anggen. Mikkangchi da·sio agangimin gita chinga uan skanggipa da·sio chinga DC-na jekon chinga aganbaha, ta·rake je culprit-rangko da·alo bangke dongenggiparangko arrest ka·jagenchim ong·ode, rakbee ja·ku de·aniko chinga apsan ku·cholsan ong·e dakangkugen. Aro minggipin chinga Central Ministry of Home Affairs, unaba chinga lekka sedoaniko dakanggen, indiba Central-ona sokgenchim ong·oba, chingni gita, chinga comprising NGOs, chinga sedoaniko dakangkugen. Aro minggipin ong·jok, Assam government-naba chinga rake lekkako chinga seangkugen, dingtang mancha chinga memorandum submit ka·kugen, uni kosako. Da·alo mongsongbate da·al ge·dok NGOs-rang ga·aka. Da·o dipetna mamung dongkuja, indiba departmentally bisong uarangko dakenga inani gimin ua procedure ba process-kosan chingna aganataia, indiba chingni gita da·alo jekon MK, MKSU aro GSU ba dingtang dingtang maibani gita chinga dingtang mancha meeting ka·taimingna da·alo chinga mikkang chinangipa chanchimingna chinga da·alo uakosan dakna miksongasan dongkuenga da·o. My name is Kandarpa Koch and I'm President of Meghalaya Koch Students Union. आज 9 अप्रैल में हम मेघालय कोच students union एक रैली ऑर्गेनाइज किया, अम्पट्टी जो घासिमुरा कल्चरल सेंटर से तो डीसी ऑफिस। तो हम मेघालय कोच स्टूडेंट्स यूनियन और बहुत सारे ग्रुप्स जो आए हुए हैं, जो हमारे मेघालय कोच एसोसिएशन और जो सपोर्ट किया हुआ है जीएसयू, आचिक welfare, youth federation और एबीवीपी। तो हम सभी मिलके जो अम्पट्टी डिस्ट्रिक्ट का जो डीसी उनको हम मेमोरेंडम दिया हुआ है। तो हम, we condemn some such heinous crime. We want justice for our sisters. So हम यही विनती है। डीसी अपना काम कर रहा है, जो वो बोल रहा है कि जो कल्प्रिट्स है, सस्पेक्टेड लोगों को पकड़ा हुआ है और इन्वेस्टिगेट कर रहा है। तो और बहुत समय नहीं लगेगा, जो अपराधी है उन लोगों को पकड़ लेंगे बोला। Da·alo chinga ia biapo dingtang dingtang organization-rang mija re·anggipa 16 April tariko obosta ong·gipani gimin chinga public meeting-ko ka·aha aro indake chinga public meeting-ko ka·ani ja·mano chinga re·jummanikoba dakaha, tom·tomen aro ua re·jummani matchotaha. Indake chingni ia meeting-o mongsonggipa demand-rangara jekon ia Ampati unit-ni GSU-ni president-an aganangahachim. Indake dingtangmancha chingni demand-ara jerangko da·alo rim·aha aro jerangkon rim·kujachim, ua rim·kugijagipa manderangko chinga sandeenba uamangko rim·na gita chinga rakken chinga demand-ko ka·enga. Chinga memorandum-ko on·mitingo DC baksa golpoaha, aro DC chingna aganengachim, uamangni documents-rang chingo available ong·a, aro uamangni bimungrangko chinga ma·sia, uni gimin chinga ta·raken rim·na man·gen ine aganengachim. Aro dos dakgiparangara mongsongbate Assam a·dokoni ong·achim, uni gimin chinga iakoba aganatna gita sika, anga aganatna gita sika, ABVP Meghalayani gita chinga Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarmana chinga chitiko seatgen, ua maidakode Meghalaya aro Assam a·dok melie ua dos dakgipa manderangko altuae rim·na gita man·gen. Aro uasan ong·aigija chinga Home Minister-naba chinga letter-ko seatgen, chinga DC-ni through chinga letter-ko watatgen, maidakode ia ong·enggipa da·alo Garo Hills-o ong·enggipa obostarang an·chingni national level-ona sokangna gita man·gen. Unigimin chinga da·alo iano dingtang dingtang organization-ni manderang chinga rakken demand-ko ka·a, dukku chakenggipa manderangna aro uni nokdangrangna chinga kakketgipa justice-ko on·na nanga ine chinga demand-ko ka·enga aro dosko dakgipa manderangko uamangko niamchi kaenba aro uamangko sasonko on·na nanga ine chinga rakken demand-ko ka·enga. Bia indake agana ua je victim-rangan jerangan da·alo uamangko je biapo donna nangani gita donengachim, uamangna nirok sandianirangko on·enga, counseling-rangko on·enga, mamung problem-ko on·jaenga, aro dingtang dingtang indake mikkangchiba uamangni protection-na uamang tarisamsoaniko dakenga ine chingna aganataha. Da·alo dipete chingna compensation-kode on·gen inede name man·chade assurance-kode on·atja, indiba uamang mikkangchi uamangni future-ni gimin chanchie, education-ni gita ong·bo, ba dingtang dingtang uamangni janggi tanganio nangchongmotgiparangna uamang tarisamsoenga ine mingna aganataha chingna. Angni bimung Jibananda Koch. Anga maiba Meghalaya Koch Association-ni President. To, da·alni je rally ong·a, o rally-de chingni demand, o demand-o maiba ong·jok, culprit-ko, culprit-chi chinga ru·na man·jok, bisongko appropriate punishment on·na nanga, ine gimin chinga demand ka·jok bisongko, DC-ko, through DC to Honorable Chief Minister, chinga maiba memorandum submit ka·jok da·al. To da·al chingni aro baki je donga culprit, ia culprit-rang immediately arrest ka·na nanga, ine gimin chinga demand ka·a, Meghalaya Koch Association torop, aro baki Hajong Association mo, bisong Garo Student Union, ABVP, gimikkon ra·emung chinga apsan milemung ia demand-ko ka·jok da·alde. To, anga chanchia DC-o initiative la·jok, ana nangjok. To, DC-ba assure ka·jok chingko, je baki culprit-rang donga, uarang immediately arrest ka·gen. MIMTF, Meghalaya Indigenous Minority Tribe Forum-ni anga convener gita kam ka·enga. So, da·alo chinga eight NGO, an·chingni Garo Hills-ni, chinga jilma, da·alo around 6,000 people mang chinga mass rally-ko ka·aha as a silent rally. Aro an·chingni da·alni ia silent rally-ni main purpose-de ian ong·a, je an·chingni jen two girl, jen indigenous tribe ong·a aro an·chingni bisongni culprit-rang, jerang culprit ong·a, iarangko as soon as possible death sentence-ko an·chingde jilma demand ka·enga. Aro bad bangki je victim, culprit-rang da·oba arrest ka·kuja, ikoba anga DCchi mol·molenga je as soon as possible bisongko ta·rake remand man·ode namatgen. Aro mingsa katta aro agana sikenga anga through your channel, je an·chingni Honorable Chief Minister Himanta Biswa Sarmakoba agana sikenga je maximum jen culprit-rang iarangde Assamni ong·ani gimin, angni NGO-ni through anga ikoba suspect ka·enga je haida bisongde illegal Bangladeshi ong·naba donga. So, ini giminba anga CM-ko mol·molna sikenga je iarangkoba name verification plus cross check-rang ka·ode nabatgen. Demand-ara ian ong·a an·chingde, an·chingni je death sentence-de on·na nanggen aro. Biade chingkode ian aganangjok je positive approach-ko agana je jen culprit-rang ong·a, iarangko ta·rake rimgen aro jerang victim-rang ong·a, iarangkoba bisongde nienga da·o as per the social welfare department plus jerang central-ni scheme donga ba state-ni scheme donga, uni through maidake bisongko maiba allocate ka·na man·a ba bisongko care ka·na man·a, uarang chanchienga bisongde. Iakon aganjok. Next step-de ian ong·a, an·chingde, if the government of Meghalaya, bisongde ia culprit-rangko rimna man·jaode, chingade next time-oba an·chingde indikin rally-ko ka·gen, dakaigen. Ino an·chingde this time-de silent rally-ko ka·a, indiba next time-de silent rally dongjawa, an·chingde ikode dingtang mancha strongly ka·gen.